Эт-үүт боруодатын тупсарар соруктаах Новосибирскай областан Сементаль боруода сүөһүнү Бүлүү оройуонугар аҕаллылар. 15 суукка устата алларанан айаннаан кэлбит ынах сүөһүлэр туруктара этэҥҥэ. Бутуна Александра Хабычарова. Семменталь боруода ынах сүөһү үүтэ хойуутунан, этэ эмиһинэн биллэр. Онуоха 30 сыл буолан баран атын алаас ынахтара Бүлүү сиригэр кэллилэр. Ол курдук кэлбит 103 төбө Семменталь боруода Сыдыбыл нэһилиэгиттэн 7 километр тэйиччи сайылыкка ый устата карантиҥҥа туруохтара. Ол кэмҥэ хаан ылыллыахтаах, анализ ылыллыахтаах, барыта хаттаан көрүллүөхтээх. Биһи лаборатория тиэрэс. Биһиги погоднай условиятыгар саамай дьиҥинэн сөптөөх боруода диэн уруккуттан ааҕыллар. Ол быһыытынан холобура биһиги урут даҕаны отто үлэлээн кэлбиппит цементал боруоданы кытта билигин даҕаны оттон бу цементал боруоданы холобура биһиги сэҥээрэ көрөбүт. Сыа Бүлүү астыыр үөлдүүр кооператива Алмаас эргэн баан нөҥүө 11 аҥаар мөлүйүөнү иэс ылан Новосибирскай уобалас Ивановская хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэттэн дуогабар түһэрсэн бу ынахтары аҕалла. Бу хаһаайыстыба ортотунан биэс аҥар тыһыынчаны ыал олороллор среднем. Онно оттон рекордисткалара, конечно, ол аҕыска тиийэллэр. Онтон среднем биэс биэс тыһыынча биэс сүүскэ киилэ ыллааҕыта. Онтон биһиги оттон Пока скромнотон иккини икки аҥаары ылбыт киһи диибит. Бу аһаҥа сүөһү иһин биир племенной сүөһү иһин биир кэлиэхтээх, хаан уларыйыахтаах. Онно бэйэбит кооперативпит чилиэннэригэр уонна нэһилиэнньэҕэ биэриэхпит. Онтон тиэйэн аҕалыыга олохтоох урбаанньыт Михаил Торотоев салайааччылаах сэттэ КАМАЗ 6300 километры уҥуордаан 15 суукка айаннаан кэллилэр. Саҥа кэлбит ынахтар туруктара үчүгэй, бырысыаптан түһээт, күөх чээлэй окко үктэнэн аһаабытынан бардылар. Күҥҥэ чэ максимум үчүгэй да буолга 500 километр барабыт. Уонна үс-түөрт чаас тохтоон аһатабыт күн аайы. Уопсайа сэттэ тонна курдук оту сиэтэн кэллибит. Уонна уубут аҕыс кубтаах емкаһынан биэстэ бастыбыт. Ол аата чордончо тонна уу диэн кэллилэр. Барыта этэҥҥэ курдук этэҥҥэ үөкэннэхтэриттэн үчүгэй ба. Дойдубутугар туолаабы курдананыахпыт. Сыдыбыл нэһилиэгэр 100 ыанар ынахханан аныгы технологиянан саҥа хотон тутулла турар. Онуоха бу объект этэҥҥэ түмүктэнэн, алтынньыга кэлбит саҥа ынах сүөһүлэр саҥа хотоҥҥо кыстыкка киириэхтэрэ. Александра Хабычарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.